Вай бен лаьцна некъ дӀаболабо Гуьмсера. Гуьмсе тахана хазнина дӀахӀоттийна, шин тӀамах яьллашехьа тӀеман лар ца го кхузахь. Некъ, ма доккха беркат ду хьан. Тахана вахар, дуьненан рицкъ лахар дукхахьолахь дӀасавахарца ду. Боккха мел бу, ял ю, хӀара некъ байта Ӏалашо лаьцна. Рицкъ гӀо белхана хьажийначу вайн коьрта куьйгалхочунна Ахьмад-Хьаьжин кӀантанна Рамзанна. Ахьмад-Хьаьжи, Дала гӀазот къобалдойла. Дукха рицкъ ду некъашна хьажош дерг. Дукха къа а ду белхалоша дийнахь а, буса а, догӀанехь а, шелонехь а хьоьгуш дерг. Дела реза хуьлда царна. Дика биллинчу некъа воьдучу машенахь башха ойла а ца йо некъа. Амма вочу некъа а ваьлла, машен чӀог орчу кхаьчча, дагабогӀу некъ. Цуьнан эшар а хаьа. Вай кхечи Меските. Хьалха кхузахь яьлла хьун хилла. Таллархоша юкъахь лелош урсал Меска олучу ондачу дечигах дина. Оцу уьрсаца йийна акхарма тила а йой, шайн гӀуллакх чекхдаьлча, и урс цхьана меттиге дуьллуш хилла. Олуш хилла Меските талла воьду, эццера схьаяьлла и цӀе. Махкахой, дуьйлийша Мескита юьрта, и некъ шайна бацахь а дахарехь коьрта. Ломара гӀиллакхех хьоьгур ду оьзда, Ӏалам ду лаамца тхан дахар хаздан. Мескитарчу яздархочунна Джабиев Хьусайна байт. Абузар Айдамиров 1933-чу шарахь дуьнен чу ваьлла юрт ю Мескита. Абузар Айдамиров, поэт, прозаик, драматург, педагог, историк, член Союза писателей СССР, халкъан яздархо Чечено-Ингушской АССР, яздина повесташ: «Ненан дог», «Винчу лаьмнашкахь», «Лаьмнашкахь серло», «Генарца волтийн хьуьнарш», «Тхан эвлахь», «Маршонан цӀарах», «Ирхенаш», «Калугера йийсар», «Хронология истории Чечено-Ингушетии», кхо роман: «Еха буьйсанаш», «Лаьмнашкахь ткъес», «Дарц». 1954-чу шарахь июлехь, 13 шарахь сатийсинчу даймахка цӀа воьзна Абузар Айдамиров. Бераллехь со хьоьха къаьстинчу хенахь, со жима бер долуш ас ма-биттара. Карий хьо ас дагахь латтийначу суьртахь, сих-сиха гӀенаха суна ма-гарра. Абузар Айдамиров байт «Вина мохк». Сентябрехь 1957-чу шарахь юьртарчу вовшашеран школе историн, нохчийн меттан хьехархо воьду Абузар Айдамиров. 1958-чу шарера 1987-чу шаре кхаччалц директор болх бо Мескитарчу школехь. Абузар Айдамиров доттагӀалла хилла гӀарабевлла нохчийн яздархошца: Мамакаев Мухьаммадца, Сулаев Мухьаммадца, Сулейманов Ахьмадца, Мамакаев Ӏарбица. Абузар Айдамировс яздина повесташ, романаш чӀогӀа пайдехь ю вай къоман хьекъал кхио, хаарш шордан. Шен повесташ тӀехь ма-дарра хилла Ӏар-дахар, хаза гӀиллакхаш гойту. Абузар Айдамиров да Ӏабдулхьаким совет Ӏедало кулак ву олий, 1933-чу шарахь лоций Сибрех лагере хьажа вахна. 1941-чу шарахь цӀа вогӀу. Абузар Айдамиров дукхах долу исторически хилларг шен дегара, цуьнца хийжинчу баккхийчу нахера схьаэцна ду. Абузар Айдамиров шен романаш тӀехь 19-чу бӀешарахь Нохчийчохь, ДегӀастанехь хилларг гойту. Ӏаламат вай къомана исторически деза хӀума ду гулдина. Дуьххьара Абузар Айдамировс вуьйцу Беной Бойсхар, цуьнца хилла нохчийн къонахий. Нохчий 5000 доьзал туркойн махка хьажош къахьегна ямартхой паччахь инарлаш Кундухов Муса, Лорис-Меликов Михаил. Яздархо, член Союза писателей России, заслуженный деятель Чеченской Республики, автор книги «Талисман гор», «Спой колыбельную, нана», «Эпоха долгих ночей». Абузар Айдамировн йоӀ Машар. Архивашкахь цо, цунна карийра и, бух карийра, цигахь болчара цо ахча а луш, суьрташ а дохуьйтуш схьайохьуш, и истори тарло велча, ша инзарвелира иза. ТӀаккха иза ша цецваьлларг шен дозаллица, хазахетарца цо халкъе дӀакховдийра. Ткъа истори хьайолуш хилча, и агӀонаш цунна, эцу исторически личносташ хилла, боккъал хилла болу вай турпалхой эшар. И турпалхой цӀераш дукхахболчара йовзуш яцара. Цуьнан да Ӏабдул-Хьакам Ӏаламат хьекъале, кхетаме, оьзда, цхьа Ӏелам стаг вара, иштта Ӏабдул-Хьакам ву иза. Ткъа цо дийцира цунна, цо шен дай, Абузаран ден да, дехой иштта, кхинаш санна, тӀом беш хилар, Шамилан зама йийцар, тӀаккха цхьацца дӀасаваьллачу хенахь, хӀокху дукъа тӀехь, хӀокху меттехь иштта тӀемаш хилла бохуш, шен кӀантана, и жимачу кӀантана Абузарна довзийтинера цо цхьадерш. Ткъа да хьалхе кхелхира цуьнан. Цул тӀаьхьа волавелла и кхидӀа бакъдерг факташций, аргументашций талла. Иштта кхечу турпалхошций, алсам бара цо истори, иштта хьалабаьхьа, иштта акхарий айбан, акхарий олу-кх вай, хьалаайбан, пласт хьалаайбан исторически, жоп гучубевлира цунна вай Шамилах юххехь хилла вай нохчийн гӀарбал наибаш, Оьзда-Мар, ШуӀайп-Молла, Ата-Бей, тӀаккха хӀара Бойсхар, кхин бара уьш. Ткъа Бойсхара, иза цуьнан психологически чӀогӀа дика портрет хӀоттийра Абузарс. И цуьнан, и цхьа нохчийн шен амал, тӀаккха цуьнан маршонехьа болу безам, харцо цо ца лар, цуьнан и принципиальность олу вай, и цуьнан юха ца волуш шен дуьхьал лаьттачу Ӏалашонан доьналлин стаг хилар. Абузар Айдамировн дешархой юкъара бевлла яздархой, поэташ: Сайдуллаев Хьасан, Джабиев Хьусайн, Саиев Ӏумар. ЦӀе ю кхерчахь гӀийла йогуш, пеша хьалхахь нана ю. Некъийн хало соь йиц йойтуш, хезаш ненан мукъам бу. Ца къаьстара цуьнан дешнаш, аз меллаша хиларна. Санна шел делла дог а дохдеш, и аз кийра дуьжура. Нана, нана, со чу вогӀу, хьан дог тӀома доккху ас. Сайдуллаев Хьасана байт «Ненан узам». Яздархочу Джабиев Хьусайна дагалецамаш Абузар Айдамировх лаьцна. Делахь сан цхьаъ ирс хилла, сан хенара болчийн, вай юьртахойн санна. И хӀокху дуьненна вевзаш волу сийлахь яздархо, Дала гечдойла цунна, Айдамиров Абузар юьхьанцара хьалхара классера дуьйна, ас 10 класс яккхалц, цуьнан тергамца, тӀаккха иза школа директор а волуш, школа яккхар нисделла. Еккъа школа хилла ца Ӏаш, тхо а хӀусаме дукха листаделла. Абузар кегий долчу хенахь вон лелар ма хилла, берийн амалш, тӀаккха харцахь берш хуьлу, кхин хуьлу. Цо бер чехош яцара цуьнан амал Ӏамадар. Цо дуьхьал а хӀоттий, цхьа хаза дуьйцуш дохьуна, чӀогӀа юьхьӀаьржа а хӀотту вай, шеца даьлла гӀалатана, тӀаккха кхин. И цо и дийр доцуш дохьуна, иштта дӀахӀоттара Абузар цкъа бехк баьккхина дешархо. ХӀокхо тхо кегийна долуш дуьйна, тхан историн тӀе ойла яхийтар хилла ца Ӏаш, массо а агӀо яра хӀокхо схьалаьцна. ТӀаккха литературе безам кхолла. ТӀаккха школехь пена газета дара тхан «Ламанан шовданаш» аьлла. ХӀокхунна Ӏуьналлица, хӀокхунна тергамци, тӀаккха стихаш язъян лаьаш билбала гӀерташ шайри. ТӀаккха эс тӀаьхьа гайтан а гайтий, хӀокхо юкъара жимма мегаш ерш харжан а харжий. ТӀаккха хьо ша эс тӀетоха воллуш мегар ерг хоржучу хенахь, хьан чимма долу гӀалатана хӀара иштта, хӀара дош иштта хийций вай шуна, хӀун аьлла хета, мегар дарий алий, и бере хаттара цо. Абузар Айдамиров мискатахь адамашца ийна вара, куралла яцара, шен хан яц ца бохуш, массо а диканехь, вонехь дакъалоцуш вара.